Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang naoray ni Vanessa ni Gary, isu ang napandaken ni Eddie iti mall. Kat dita, nakita dadagari ken malu, ngagturong iti restaurant. Nasair tirik na ni Vanessa, ngam nagtanang latta daytoy. Gaputa kanayo nan amaladaw ni Gary iti panagawid na, imbaon ni Vanessa ni Eddie, amapan iti apartment ni Malu. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maawatak ti kayat mo asawen, ma'am. Sige, alaak ida iti ladawan. Kidawa kasan ka ngagpadlaw. Masaksakitan ak launa yan iti mapaspasamak. Talaga na sakit dayta, ma'am. Gayem mo, ngam, isukit din ti mangloko kan ka. Anya nga iti aramidam, no adda maalak aladawan, ma'am. Aramatak ng ebidensya iti Masakbayan. Ebidensya? Di ka maawatan, ma'am. Maawatam tumano, intundumtang ti panawan. Di mo pala pagtalawon dayaan nurse iti apartment mo, ma'am. Dumtang to ti panawan amapunwanak manang. Ay, nasingpot ka unay, ma'am. Ay, no siyak laang ti kasta, pinagtalaw kun a. Uray ni sir pagtalawag mat no siyak. Manang. Ay, anya itahin tayo na ibagakon. Anya ka dito ang iwat ko na ya, tila matangtangab na. Ay! Mariribukan ak manang. Ngamjak kayat ti makiapa. Saan mo't apan nakiapa? No di ka karbangam, ma'am? Aging kat kabailak ti agtanang. Aramida, manang Carmen. Kumpirmado, ma'am. Mapan pa iji apartment ni Nurse Malo. Sakbay nga umay dito, eh. Dahito iti video, ma'am. Nan, kita at man. Naging narakop da iti ruangan. Ulag agayam da iti amalo. Anya nga itati aramida, ma'am. Diyak pa'y amo manong. Mariribukan ak. Ngam no iso ti pagragsakan da. Awan ti mabalin ko. Anya? Bay-bay am aluklukwan da ka, ma'am? Siyak ti tao asan amang idaldal iti bagina no didak kayat. No ni Malo ti kayat na. Bay aklap taydan. Ma'am, bay am kadilatan adwa kayo iti biyag na. Dumten to ti panawen a pagbabawyan da ti madi nga aramid da. Dumten to da ita, manong. Nay, ma'am, nay, apay ngay nga agduldul o kabigbigat. Diyak man amo manang. Kanayo na kasto iti marikrik-nak. Kanayo nakpay nga aglaladot. Ha? Saan nga taabo nga ti sakit tinakam kunda ito'y kadagijay adwa? May sa ti kayat asawon day ta, ma'am. Aginaw kan. Ha? Nga tama na. Tapno sigurado. Ingkag pakita iti doktor agpakadwa ka kan ni sir. Nasapaan na pan iti opisina. Di mo ka dinadlaw itay. Ay, ang mga noadak iti maikatlo akad sa aran, ma'am. Ay ngamapay. Iso ka diti mangilukat iti pasdag taapay ang nagsapa? Diyak man amo manang. Marikrik nak anatam na yun kanyak ni Gary. Ma'am, no kayat mo, siyak ti mangkadwakan ka mapan iti doktor. Saanan manang? Awagak laangan ti doktor ko. Taiso ti umay dito'y mansyon. Impang, tay may kamanan lover boy. Inton malam ti duty. Mala, umunag ka pa, sakbay amapan kay di opisina. Talaga nga umunagak. Saan nakakadiadilawan ni Vanessa? Numasapa ka arumar ijay mansyon? Dayjay samot at tao tayo kunada at di na amo ti agunget. Diyak pa'y nakita ang nagunget. Sa bagay, manipod nagkadkadwa kami. Awan pa'y kinaapa na. Talaga na singpet ni Vanessa. Iso ama di no sobra ti kinasingpet. Di da kabuteng. Iso asaan ko ang kabutan? Gapo iti sobra kinasingpet na. Di nakasamot ang sing-sing rin iti abang mo iti apartment na. Saanan?
Kanayon nakpay nga ikan itibadok. Nukuyugak amapan ijay basar na. Mariknak amarigatan akon, Andrea. Ibagam ka dagiti ubeng, tao may daamin ditoy. Kasanumot ngamin, kat di mo kayat timangan. Day talang dextrose mo timang bibiyag kan ka. Saan ka nagluha, Andrea? Kaya't kumatan ti aginana. Kat kidawak, at di ka kumaagladingit. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta, Isak? Adadang agladingitak, no kasta ti bagbagam. Di tay matubngar ti pagayatan ti namarswa. Agturong tayo amin kan patay. Huston, saan kan nga agsaupay? Tapno di ka marigatan. Makaturturog akon. Maturog akpay, Andrea. Hello, Mama. Kumusta kayo ditan? Anak ko, nakapsutan ni Papayo. Kaya't na kayo ang makita. Sige, umayak dita, Mama. Iyapurak ti papeles ko. Wen anak, mabit lang ay trabaho. Green card holder ka mo. Uwan, Mama. Itamat laang. Ipa-online ko ti schedule ko. Kat umaya ka dagos dita. O sige nga, Rod, iha. See you soon. Bye. Sige. Bye, Mama. Mapan ka nun ni Vanessa di Amerika. Anya taramida na ijay. Diyan ka mo, agsang sangit met. Matmatay samot tan ti amana. Imbaglakit din ta saan kamat amapan. Sa nakaskarina, ta sa anak mat a green card holder. Imbag kini Vanessa, ta green card holder. Nagnaed ngamin ijay Amerika iti sumagmamano atawan. Hawan ka no, day tamat tinamuak. Numapan ijay, kukuha ta amin agundaway. Anya timbaga ti doktor, ma'am. Kumpirmado ka day nga aginaw ka? Uwan, Manang. Nabayag ko at tinarigagayan ang maadaan iti anak. Masapol nga road akanayon ka nga agan-anad, ma'am. Ang mga no delikado ka nga agsikog. Uwan, Manang. Uray isukat nakita ni Gary. Sana bali, tadan tumot ten anak ko. Bayam ka dilatan nga isukat na ka, ma'am. Diyak kayaton apilitan ti tao, asaan ang mangayat kanyak, Manang. Saan ka kadi ang mga ramit iti addang? Tapno madusa dagiti dua. Diyak pa'y masango ita, Manang. Diyak kaya tapagtaktakan dagita abanag. Awan tumot laang ti magungguna. Mano, itulod na kon iti airport. Nagbit mo't nga pagnam ti papeles mo, ma'am. Online amin tinaramid ko. Nabiit, ta green card holder ak. Diferensya latta, nubak ng timay sa atao, ma'am. Si Kamat, agpapada tayo amin. Kunam tasigodan anap na panak ngamin iti Amerika. Ay, nusyak siguro ti ag-apply nga ag-abroad. Marunot ton ti sapatos kong agsubli-sublay. Saan pa'y an-approban? Nalabas mo't daytan, Mano. Napanmat gaya man ti asawa medyo Amerika. O ninong, kimaro ka no ti kasasahan ti amana. Ang mga numatayan. Saan kumamit ang kasta ti panagsaom. Nang runa, no dengdenggen ti asawam. Anya kumatidakas na. Isumatipod no. Ay, sa balyak man ti saritaan. Saan ka niya dumdumlaw ni Vanessa iti relasyon nyo ka ni Malo? Diyan ka mo. Ngam, adda jay pan nakakita na kada kami ka no. Anapan iti may sa restaurant. Ngam, di nakmat sinidir. Ngam no tinasingpet ka no makapungtot. Kasla ka no bumtak a bulkan. Sana maaramid ni Vanessa na ita.
binukudan na amin a kinasingpet. Saan kan nga agawid ijay mansyon? Dito'y ka na maturog. Siyempre, apay ko mga agawid a kijay. Katawan mo tijay ti asawak. Agragsak ta, tawan kay nagaw ko iti ayat mo. Idi pa'y laing nga ayaten ka. Kasta akmat, Gary. Ngamapay ani Vanessa ting kalaysam. Agbabawi ang arod. No apay nga isuting kalaysak. Talaga? Uraing kasar mo, nulakat kukwak ti pusom. Umanayan ang pakaragsak, Gary. Ket ita, tawan ni Vanessa. Kukwata amin agundaway. Anak, imbag ta nakasangpet kan. Wan, mama. Papa, kumusta kan? Si kakadi, tinangarakop kanya, Vanessa. Wan, papa. Anya ka di marikrik nam. Nakapsutak una yan, iha. Maragsak anak, taymay ka dito'y Amerika. Napatag ka unay kanyak, papa. Saan ko ang mabali na paayan tikid daw mo nga umayak dito'y? Kaya't ko nga ibagakan ka. At di mo ko maipalubos. Alukwen na ka, tipada matao. Anya ti kayat mo asawan, papa? Agruamda, no di mo idaikan iti pagnakmanda. Kumusta ni sir, ma'am? Nalpasan anak remate, manang. Kayat mo asawan. Awanan ni sir, ma'am. Kasta nga rod, manang. Ay, kaano ka di amayawit ti dapuna, ma'am? Saan ka no paya kadagitoy, manang? Iyawid tulat ta kanon ni mama dita Pilipinas. Kasta ka day. Makipagladingit ak itinapasamak, ma'am. Agyaman ang unay, manang Carmen. Kaano ka kading agawid dito'y Pinas, ma'am? Saan ko nga ibaga, manang? Masorpresa kayong tulatan. Apay anagladaw kasi mangpan. Itayak pa'y nga aguro-uray dito'y. Inawis na kami ni Ninong. Napan kami nagsat. Napatpatag ka di day aninong yukin ni Vanessa ngam siyang. Malo. Apay mata na nagbalin ka, anager. Kaawatan amas ay ayatem ni Vanessa ngam iti siya. Pagkunamat, Ninsamat ninong yu ti pangpapapasam iti ilo mo kankwana. Ay, makapasuran! kasta ka di kakiting itan ti panagpampanunot mo. Katsi ka, kunam ka di amasirib ka. Uy na, agtep-tep po laklang, mano. Iso asumardeng kan asumanao. Hello, ma'am. Nakaawag ka, Mat. Nasama ka di asumang-sangpot ni Gary dita mansyon, manang. Manipod pimanaw ka. Saan mo tasimang sangpot dito, ma'am? Anya? Pag-ibagaman nga rod ka ni Manong Eddie, tamapan na si Iman, no iji apartment ti pagaw-awidan na, manang. Wan, ma'am. Ibagam taalaan naman ng iti video, ngamsan nga agpadlaw. Matungpal amin nga imbagam, ma'am. Saan ka di nga adan na video na? Adan, ngam kurang dayjay. Sige, manang. Aramidat ti umno nga addang, apaman ang makasangpetak. Bye. Bye, ma'am. Anya nga ta ti aramiden ni Vanessa. Papagayam, di uliwayan na dinggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Maudi ti babawi, dito'y drama tayo
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.